Itabi rero nk'uko mubizi rirabangamira amagara na cane cane ibihimba vy'ihemero, kandi murazi yuko rifise ingaruka mbi na cane cane ku vyerekeye ingwara za kanseri. Rero ico twoshikiriza abenegihugu nuko itabi ataco rimarira umuntu ku vyerekeye amagara yiwe. Bogirinda rero na cane cane abaritumura bakirinda gutumura itabi ku bandi, kuko iyo uriko aranywa itabi irya mwotsi iyo ariko awutumurira ku bandi batanywa itabi nibo bagira ingaruka mbi nyinshi. Rero hariho itegeko ryatowe mu nama nshingamateka aho harimo ingingo zizofatwa. Turiko turaraba amategeko mperekeza y'iryo tegeko kugira ngo turabe ingene abo batumura itabi hoba uburyo bukwiye kugira ngo uwushoboye, kuko ni ikidandazwa cemewe mu makungu, mugabo twe tukabona yuko vyiza hoba amatagisi akwiye kugira ngo itabi rinwe uwufise uburyo bukwiye, kugira ngo tugabanye bimwe bishoboka kugira ngo abanywa itabi bagabanuke mu Burundi, ahubwo bashoboye gufungura izindi mfungurwa zibafasha. Urima itabi nibaza yuko ata kamaro bibifise, wopfuma urima imboga canke ibigori.